Przypaczki słowa Julian Przyboś, wiersze Urodził się 5 marca w roku 1901 we wsi Gwoźnica na Podkarpaciu. Był prowincjonalnym nauczycielem w Sokolu, szanowie potem w Cieszynie. Jeden z orląt lwowskich, ranny w bitwie pod Sokolnikiem, rok później zaczyna studia polonistyczne na Uniwersytecie Jagiellońskim. Wiąże się z grupą poetycką artystów radykalnych. Jest jednym z założycieli awangardy krakowskiej. Noc powrotna. Tamtej nocy, powrotnej, dzisiejszej i tej przyszłej, kiedy słowik zacznie łukać najpiękniej I gwizdać najładniej na łkanie, Stań na miejscu jabłoni I otwórz jej pień głuchy na niebo, Jej gałęzie na gwiazdo skłon, Niech rozpęknie, według śpiewu kwitnie. To on, o ton wyżej od jej woni, O blask mocniej i dobitniej, O włos rzewniej, o twój Twój włos złoty, A już srebrny w pierwszej gwieździe. Słuchaj, jak łka, i światła od ciemności niedziel. Słuchaj, jak raduje się łkaniem. To noc, która i jakie wzruszenie? Wiem, jabłoń nim pachnie. Ta sama, inna. Jak nazwać to w imię czego zaklina, z rozsadzającą go siłą? Nic się jeszcze nie stało, nic się nie spełniło. Świat nie jest, świat się wiecznie zaczyna. Słowik, skryty głośno w cierniach tarnin i malin, naglił noc i miała, i szlifował swój głos i świst. I wyciągał swój śpiew w cienki włos, i wił tkliwiej i cieniej Twój złocisty lok około ucha. Słuchaj, słuchaj dalej. Przenoś miła słowika ze słyszenia w widzenie. To skowronek, to świt. Oto widzę jaśniejącą Twoją brew. I dotknęłaś rzęsami moich powiek. Tchnąłem słowo, odpowiedz. Spojrzyj, słowik na każdym czubku drzew znika, podlatując w jednowymiarowość i najdźwięczniej, i najbezimienniej w ciszę. Kocham, słyszę. Wiersze Juliana Przybosia w programie drugim czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy. Zaprasza Iwona Smolka.